Tere! Oleme siin Pirita tee 26F suurepärase vaatega korteris. Kohe ma pööran kaamera. Nii. Siin see on. Praegu on päikse loojang. Ilusad pilved. Suurepärane vaade merele. Täna on eriti vaikne ilm. Siin all näete, seal on katuseterass, mida on võimalik ka kasutada jalutamiseks. Ja alustame siis tuuriga. Me oleme hetkel rõdul, mis on klaasitud ja küttega rõdu. Vaatame üle. Siin on selline mõnus istumiskoht. Lilled, päris avar. Ma panen ka põrandaplaani siia. Ja siin on radiaator, mis hoiab seda mõnusalt soojana. Jätkame siis tuuriga. Siin on suur elutuba. Mitme diivani ja istumiskohaga. Ja siis suurepärase vaatega pargile. Minu mõelest selles korteris on vaated ja igal pool suurepärased. Siin on täielik nagu mets, nagu džungel. Nii, siit saate vaadata televiisorit. Nii, elutuvast liigume siis. Paremat kätt on koridor suure garderoobiga. Ja vasakud kätt on köök. Lähme vaatame köögi üle. Nii, okei, korralik. Sisustatud köök. Kõige vajalikuga. Ja lisaks siin on ka niuke köögi osa, kus on ahi, mikrolaine ahi, suur külm kapp. Ja siit vasakud kätt on siis väiksem magamistuba kabinet ja vannituba. Lähme vannituppa. Vannituvas on suur vann, suur peegel, kraanikaus, pesumasin ja lisaks sellele on olemas ka dušikabiin. Ja veitse. Vannituvast vasakule on panipaik, mis on päris suur. Vaatame siis praegu lukus. Aga lähme vaatame siis magamistua kabineti, mis on hetkel kabinet, aga minu meelest see tuba sobib suurepäraselt lastetuaks näiteks. Sellepärast, et lapsed saavad siit tulla ja alt ka nautida seda suurepärast vaadet. Selles toas on ka suur garderoob. Mitte väga suur, aga piisavalt suur lastetoa jaoks. Ja lähme nüüd läbi koridori. Siin on normaalne kapp, siin on täitsa suurepärane kapp, kuhu mahu hästi palju riided ära. Ja siit läheme magamistuppa, kus on suur aken, suurepärase vaatega. Vaatame selle üle. Vaated on tõesti imelised siin. Mets, mets, mets. Ja teisel pool on meri. Magamistuas on suur kapp, garderoobi kapp. Ja lisaks sellel magamistoal on ka oma rõdu, mis on päris suur rõdu. Rõdul on suurepärased vaated. Mets, mets, mets. Ja seal paremal on siis lauluväljak.
aga see ongi tuuri lõpp . Rohkem infot leiate kirjelduse all ja kui on huvi , siis võtke ühendust , tuleme vaatama . et oleme siin jätkuvalt Pirita T26F ja lihtsalt tahtsin näidata , et siin on ka võimalus korteri juurde osta ka parkimiskoht . vaadake , siin on päris niisugune mõnus soe jalgrattaparkla , saate jalgrattaid parkida ja hästi palju parkimiskohti . mõnus soe ventileeritud ruum . ja siin on võimalik soetada siis ühe parkimiskoha lisaks . lisainfo allkirjelduses .